សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមចែករំលែកមេរៀនមួយទាក់ទងទៅនឹង nominalization អាហ្នឹងជាប្រភេទវិជ្ជាករមួយដែលរៀងកម្រិតខ្ពស់ដែរអ្នកល្មមគឺអត់ទាន់ដែរឮពាក្យហ្នឹងទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូម search មើលនិយមនៃ nominalization ក្នុង Google ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលគឺដាក់ថានៅក្នុង linguistic ក្នុងការរៀនភាសា nominalization or nominalization ដូចគ្នាគាត់ថាមួយ S មួយ Z is the use of a word which is not a noun ដូចជា verb adjective adverb as a noun អញ្ចឹងអ្វីនៅពេលយើងប្រើ verb ដូរ verb ទៅជា noun ដូរ adjective ទៅជា noun ដូរ adverb ដោយប្រើទៅជា noun អាហ្នឹងគេហៅថា nominalization បាទអញ្ចឹងយើងបកទៅមេរៀនយើងវិញ some noun phrases are equivalent to clauses គេថា noun phrase ខ្លះគឺវាមានន័យដូចនឹង clause the resident protested អានេះវាមាន subject verb ដល់ពេល noun phrase the residents protest យើងដូរវាទៅជា noun phrase គឺនេះ noun ពីរជាប់គ្នា someone published the document អានេះក៏ជា clause ដែរ someone subject publish verb document object យើងដូរទៅជា the publication of the document noun okay noun phrase the landscape is beautiful okay landscape beautiful adjective យើងដូរ adjective ទៅជា beauty of the landscape អញ្ចឹងការដូរ verb protest ទៅជា protest verb publish ទៅជា publication adjective beautiful ទៅជា beauty បាទដូរ verb ដូរ adjective ទៅជា noun អញ្ចឹងគេឲ្យឈ្មោះថា nominalization expressing an idea in a noun phrase rather than a clause is called nominalization នេះការដែលយើងបញ្ចេញគំនិតបញ្ចេញទស្សនៈជា noun phrase ជាការប្រើ clause គេឲ្យវាឈ្មោះថា nominalization here are example បាទយើងមើលឧទាហរណ៍គេតទៅទៀត the resident protests were ignored the government opposed the publication of document អញ្ចឹង the resident protest ក្លាយជា subject nominalization ហ្នឹង in written English this is often referred to the president protest but they were ignored បាទ clear នេះ the resident protested but they were ignored ហ្នឹងជាប្រយោគ subject verb ណាជា clause ក្នុងការសរសេរអង់គ្លេសគេហៅ written English អង់គ្លេសបែបសរសេរលក្ខណៈ formal គេចូលចិត្តប្រើអញ្ចេះវិញ the resident protest were ignored បដូរ subject verb នេះទៅជា nominalization ដោយប្រើ noun phrase ជំនួសវិញយើងមើលតទៅទៀត for the subject of the clause we use either the possessive form or the of pattern បាទយើងអាចប្រើ possessive ក៏បានប្រើ of the of pattern ក៏បាន the of pattern គឺផ្ដើមដោយ the ហើយ noun ហើយ of the visitor departed នេះអានេះជា clause ណា visitor អ្នកដំណើរហ្នឹងចាក់ចេញក្នុងការបដូរវាទៅជា nominalization noun phrase យើងអាចនិយាយថា the visitor departure អញ្ចឹង departed verb ដូរទៅជា departure ឬក៏យើងនិយាយថា the departure of the visitor the scheme succeeded verb succeeded យើងដូរទៅជា success នេះ the scheme success or the success of the scheme the telephone rang យើងដូរទៅជា the ringing of the telephone នេះទៅជា gerund វិញណាបាទ gerund ក៏ជា noun ដែរចំណុចបន្តទៀតគឺ adverb is in a clause is equivalent to an adjective in a noun phrase នេះនៅពេលដែលវាមាន adverb យើងអាចដូរវាទៅ adjective ហើយ verb នេះយើងដូរវាទៅជា noun អញ្ចឹង the resident protest angrily មាន verb ដែរ verb ហើយនឹង adverb ដើម្បីបដូរវាទៅជា noun phrase ក្នុងការប្រើប្រាស់ nominalization ហ្នឹងយើងទៅជា the resident angry protest អញ្ចឹង angrily ជា adverb ដូរទៅជា adjective angry protest ជា verb ដូរទៅជា protest noun the landscape is amazingly beautiful អញ្ចឹង amazingly adverb ដូរទៅជា amazing beautiful adjective ដូរទៅជា noun
ទៅជា discover the amazing beauty of the landscape clear នេះគឺវាលក្ខណៈ formal ជាង clip ជាងដែលយើងប្រើ nominalization បាទអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់ nominalization យើងត្រូវចាំគឺយើងដូរ adjective ដូរ verb ទៅជា noun ដូរ adjective ទៅជា noun បាទហើយបើមាន adverb យើងដូរវាទៅជា adjective បាទយើងមើលចំណុចចុងក្រោយរបស់វា verb បូក object បាទជា clause ណាដូចជា they publish the document អាហ្នឹងប្រយោគធម្មតាយើងដូរវាទៅជា noun បូកមួយ preposition បូកនឹង object វិញ the publication of the document អាហ្នឹងជា clear ហ្នឹងគេហៅថា nominalization ហើយគឺជា noun phrase someone attacks the president ទៅជា an attacks on the president អញ្ចឹងវាមិនមែនគួយតែ on រហូតទេវាអាច on ដែរ they change the law the change in law a change in law ព្រោះ change ជាចិត្តប្រើជាមួយ in he answered the question his question he answered to the question អញ្ចឹងពេលយើងបដូរ clear តែជា clause subject verb object ទៅជា noun បូកនឹង preposition បូកនឹង object អានឹងហើយជា process of nominalization បាទការដែលយើងបដូរ adjective verb ទៅជា noun អញ្ចឹងមេរៀន nominalization គឺចប់ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំថា nominalization គឺការសរសេរដោយប្រើ noun ជាគោលគឺយើងអត់ប្រើមិនយើងអត់ប្រើទេគឺយើងបដូរ adjective ទៅជា noun បដូរ verb ទៅជា noun បាទដូចថា she is beautiful យើងដូរទៅជា her beauty is amazing អញ្ចឹងទៅដូចលើអញ្ចឹង the landscape is beautiful យើងដូរទៅជា the beauty of the landscape បាទអញ្ចឹងមេរៀននឹងចប់ប៉ុណ្ណឹងសូមអរគុណ